Anak kelas ampat, anak kelas ampat, kuliang padi, anak lah kuda di. Aduh hai, ngalih banar manaiki pohon manggis ni. Katuju banar aku lawan buahnya. Tapi sayang, ngalih mamutiknya. Eh, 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 maaf kada malihat lawan buhan pian. Assalamualaikum sabarataan. Nang ulun hormati Dewan Juri, Ibu Kepala Sekolah, guru-guru ulun nang ulun sayangi, kakawanan barataan nang ulun cintai. Sehat haja kalo buhan pian sabarataan? Nah, ulun amunnya buhan pian kada tapi sihat, ulun bisi buah manggis. Hanyar am tadi mamutik sampai tagugur-gugur. Manggis ni kaya akan vitamin C. Nah, katuju banar tu pang ulun. Tapi ngalih naiki. Jakanya ulun jadi ulat kah nyaman. Tapi ulun manusia pang. Nah, tahulah buhan pian, bahari manggis ngini muar banar lawan si ulat. Padahal ulat tu kada baapa-apa ai inya, wara umpat bataduh. Nah, ulun handak bakisah tentang bully nang dilakukan ulat lawan si manggis nang mambari maras. Dangarakanlah kawan sabarataan. Suatu hari, di kabun Amang Udin, tumbuh serapun pohon manggis. Hanyar am balajar disayangi banar lawan si Amang Udin. Marga hanyar balajar babuah, mana langka ya kalu buahnya, larang pulang harganya. Dahulu manggis ngini banyak khasiatnya tahulah. Tapi inya katuju banar mambully si ulat. Nah, inya kada hakun bakawan lawan nang lain, kecuali lawan matahari. Nah, barataan di kabun disambatinya. Sehabis tu, nah, jar manggis disambatinya. Pina kaituan lah, mambari muar lah, kada bungas lah, sampai sakabunan kada katuju lawan inya. Suatu hari, datanglah si ulat habis mencari makan, bataduh di rapun pohon, bawah rapun pohon manggis. Habis tu, hiuk-hiuk apasnya. Manggis pun mendangar, "Apa ikam di situ? Bajauh sana!" ujar manggis. Sakit hati ulat. "Aku kada baapa-apa, aku wara bataduh ha, wara menaiki pohon ikam." "Kada," jar, "kena buahku rusak, daunku rusak," jar. "Kada bungas lagi kena aku, bajauh sana ikam," jar. Sakit hati ulat mendangar. Nah, jar. Pohon pisang mendangar tangisan si ulat ngini tadi. "Kenapa ikam menangis, ulat?" jar. "Sini ikam, ke sini nah. Kami gin koler memaraki pohon manggis ngitu. Inya sumbung." Habis tu ulat mendatangi pohon pisang. "Aku umpat guring lah di daun ikam," jar. "Aku ngini lapah," jar, "tuntung bajalan." "Iih ha, guring. Awakku ni nyaman, dingin," jar. Lawas kelawasan, si ulat ngini basalimut lawan si daun-daun pisang itu. Lawas kelawasan, ganti baganti hari, ulat ngini berubah jadi kupu-kupu yang sangat bagus. Maka bungas pulang, sayapnya warna-warni. Manggis melihat, "Siapa ngitu?" jar Manggis. "Ulat kah ngitu nang kusambati bahari," jar. "Kenapa inya wahini bungas?" jar. "Kenapa aku pang, kenapa wahini kada bungas?" jar. "Dalamku pina kaituan lah, pina rusak lah," jar. "Pina banyak gatah nang warna kuning-kuningan kaitu." Nah, manangis Manggis ngini. Pohon pisang mendangar, tawa terbahak-bahak. "Hahaha, han tiga ikam katulahan menyambati ulat ngini. Inya dahulu nang kada jadi bungas, wahini jadi bungas," jar. "Ikam nang dahulu jadi bungas, wahini jadi buruk," jar. Nah, disuruh pohon pisang itu, "Minta maaf gin ikam sana, sabarataan nang ada di kabun," jar. Nah, Manggis ngini minta maaf. Sabarataan kawanan nang di kabun minta maaf lah aku jar. Ulat, aku minta maaf lah jar. Ulat mandatangi. Iih, kada papa jar ulat. Kita kawanan aja lah jar ulat. Iih, jar manggis. Nah, akhirnya mereka berdua damai. Dah, kada baik kakawanan yang membuli, yang perbuatan kada boleh kita lakukan. Nah, urang bahari amunnya membuli ngitu, ma ai, liwar, anu pang, kada boleh kaitu pang. Amunnya urang wahini nyambatnya say no to bully, kada boleh mambuli. Nah, gitu aja lah nang ulun sampaiakan wahini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.